gemir, la intercesión y las apelaciones. Quiero hablar sobre las apelaciones del mundo espiritual. Y escuche, quizás más de alguno dirá que yo me siento indigno de venir o quizás indigno de la misericordia de Dios. Porque existen los derechos legales, porque las entidades son jurídicas, trabajan con jurisdicción. Todas las entidades en el mundo espiritual se mueven con leyes. ¿Qué significa esto? Escuche. Si usted se recuerda, a Pedro fue pedido. Y Jesús le dijo: Simón, Simón, Satanás te ha pedido. ¿Para qué? Para zarandearos. Sígame. Le dice Jesús a Pedro, pero en calidad de Simón. Escuche. No le dice Pedro, le dice Simón. Simón, Simón, Satanás te ha pedido para zarandearos como trigo. Pedro estuvo los 3 años y medio y al comienzo del año Jesús le cambió el nombre a Pedro. Ya no se llamó antes, como pescador se llamó Pedro, pero cuando llega a Cristo, Jesús le cambia el nombre a Pedro y de ese momento hasta el final le llamó Pedro. Pero 48 horas antes de Jesús ir a la cruz, le dijo: Simón, Simón, Satanás te ha pedido para zarandearlo. Es porque había un derecho legal en calidad de Simón. Había algo en Simón que no había dejado. Por eso que Satanás lo pidió. Y si alguien tiene algún derecho legal, si te piden, puede ser cedido. Si existe derecho legal, si te piden, puede ser cedido. Por eso que Jesús no hizo nada, solo oró. Pero por derecho legal, Él fue cedido. Entonces ahí están en que a veces lo que podamos vivir mediante las acusaciones, porque hay acusaciones en el mundo espiritual, no parucía, no epifanía, sino existen juicios en el mundo espiritual si nosotros hacemos algo indebido, y ahí están las entidades para acusarnos. Y ahí donde uno puede decir, entonces, si yo hice algo malo, va a venir juicio o va a venir un derecho legal. Pero existe la palabra apelación. Y ese es el tema de hoy. Era una introducción nomás. Vamos al tema. Escuche, recuerde que en el mundo espiritual existe un juez, existe un abogado, existe un acusador y existe el hombre que está siendo sentenciado. En el mundo espiritual, el juez está representado como ¿quién? Como el Padre. El abogado está representado como ¿quién? Como Jesús. El acusador está representado como ¿quién? El acusador como Satanás. Y el hombre, ahí estamos nosotros. Entonces aquí existe un nivel de juicio en contra de algo. Pero existe la palabra apelación, el quinto nivel sobre el cual le mencioné. Vamos rápidamente, hermano. No sé si se alcance a dar este tema, pero vamos a tratar de avanzar. Recuerden que están los derechos legales. Quiero basarme en el texto de Santiago capítulo 2, verso 13. Santiago capítulo 2, verso 13. Ninguna creación puede revocar una apelación. Ninguna creación puede revocar una apelación, sino alguien mayor que una creación. No entendió. Santiago capítulo 2, verso 13 dice: porque juicio sin misericordia será hecho a aquel que no hiciere misericordia. Mire qué interesante. Porque juicio sin misericordia será hecho para aquel que no hiciere misericordia. Y la misericordia se gloría contra el juicio. Lo que quiere decir este tema, que existe una misericordia. Existe una misericordia. Siempre escuchamos de misericordia. Siempre hablamos de misericordia. Pero ¿qué es misericordia?
¿Y cómo se manifiesta la misericordia en la apelación? Cuando hablamos de juicios y derechos legales, siempre van a estar las apelaciones. Esta palabra dice que hay un juicio sin misericordia para aquel que no hace misericordia. Por eso es que es importante que nosotros hagamos misericordia, porque cuando tú hagas misericordia en el día de un juicio o de una apelación, esa misericordia te va a jugar a tu favor. Tremendo, hermano. La misericordia, escuche, la misericordia de Dios puede romper una apelación en contra de nosotros. La apelación. Cuando hablamos sobre las apelaciones, según el texto, el que leíamos anteriormente de Santiago, buscando, hermano, en la referencia de 180, quiero dar 7 nada más. Porque habrá juicio sin compasión, versión BAT, para aquel que actúe sin compasión. La compasión triunfa sobre el juicio. Habrá juicio sin compasión para el que actúe sin compasión, pero la compasión triunfa sobre el juicio. Quiere decir que el que hace misericordia, la apelación va a triunfar en contra tuya. La otra versión CJ, porque tendrá un juicio sin misericordia el que no tuvo misericordia, pero la misericordia se siente superior al juicio. La misericordia que tú hagas el día que venga un juicio sobre ti, esa misericordia que tú hiciste en el juicio, ese juicio será de misericordia a tu favor. Tremendo, hermano. Versión NC. Porque sin misericordia será juzgado. El que no hace misericordia, la misericordia aventaja. Juicio, ventaja. Hay una ventaja a nuestro favor si hacemos misericordia. Versión NRB. Porque juicio sin misericordia será hecho para aquel que no hiciere misericordia. Y la misericordia se gloría contra el juicio. ¿Qué quiere decir? Que cuando tú hagas misericordia y venga un juicio en contra tuya, de alguna entidad, de algún derecho, quizás legal, aunque fuere, escuche, aunque fuere legal, no una creación puede abortar una apelación, sino lo que puede ser más en que el verdadero juez dicte a tu favor es alguien superior a aquel que te está acusando. Y Dios es mayor que Satanás. No existe apelación en el mundo espiritual si no interviene Cristo. Si interviene Cristo, hay un favor en contra de nosotros por la misericordia de Dios. Otra versión, NTV. No habrá misericordia para los que no han mostrado misericordia. Pero si hemos sido misericordiosos, saldremos victoriosos en el juicio. Tremendo, hermano. Y la última, porque se hará juicio sin misericordia contra el que no muestre compasión, pero misericordia ustedes serán exaltados sobre el juicio. Ustedes serán exaltados si hacen misericordia cuando venga una apelación. Escuche, última versión, porque el que no practica misericordia se le será juicio sin misericordia. La misericordia se alboroza, triunfante sobre el juicio. La misericordia se alboroza sobre el juicio. Alboroza es júbilo extraordinario. Tremendo, hermano. Si hacemos misericordia, hay un júbilo en las apelaciones a nuestro favor extraordinario. Todavía no la agarra. Si usted se recuerda, derecho legal, escuche, mire cómo actúa Satanás. En el libro de Job, capítulo 1, verso 6 en adelante, cuando un día se presentan los hijos de Dios, el cual también viene Satanás, y el Señor le habla, considerado mi siervo Job, y le dio cuatro atributos: intachable, recto, temeroso y apartado del mal. 4 atributos le habló sobre Job. Pero Satanás
Satanás también usa argumentos. Satanás usa argumentos. Aquí estamos hablando sobre los derechos legales, no en la apelación. En los derechos legales, escuche, en los derechos legales Satanás usa argumentos. Y él argumentó, Job capítulo 1, verso 9. Respondió al Señor, ¿acaso teme Job a Dios de balde? Y empieza a dar argumentos. Satanás empieza a dar argumentos. Él está así porque está cercado, porque tú le has cercado alrededor. Satanás va a querer colocar argumentos en contra de nuestra. Digamos. Entonces, el argumento se extiende, cuando dice extiende su mano, y va a ver cómo te va a renegar. Y esta versión dice, vas a ver cómo te maldice en tu misma cara. La soberanía de Dios es tan grande que no se puede cambiar un juicio espiritual a un juicio terrenal. Hay un salmo que dice, el Salmo 23, verso 6. Ciertamente la misericordia me seguirá todos los días de mi vida. Y en la casa de Jehová moraré por largos días. La misericordia de Jehová me seguirá no solamente cuando esté bien, no solamente cuando esté mal, todos los días de mi vida. Tremendo Dios. Cuando estamos hablando entonces el tema sobre las apelaciones, el tema es las apelaciones. Recuerde que en el mundo espiritual existe misericordia. Misericordia de Dios, el cual Dios se puede mover. Usted se recuerda la ciudad de Nínive. Hubo una misericordia ahí. Nínive, una ciudad en la cual había un juicio, pero por una apelación fue quitada el juicio sobre Nínive. Aún mereciendo, porque los juicios si vienen son por algo. Y si venía un juicio sobre Nínive, no era porque estaba bien o porque se había portado, hermano, excelente. Es porque había un derecho legal. Pero en ese derecho legal vino una apelación. Y en la apelación vino la misericordia. Porque de la apelación está junta con la misericordia. Tremendo, hermano. Déjame notar aquí. No sé si van a alcanzar a ver. ¿Qué dice ahí? Ya. Eso es igual a misericordia. Dígame. Misericordia entonces va acompañado con la apelación. Porque los textos que leíamos, si tú haces misericordia, el día que se te presente un juicio por derecho legal, va a venir una apelación. Y en la apelación vas a salir triunfante porque usaste misericordia. Porque la apelación es misericordia. Yo pensé que iban a avanzar, hermano. Bueno. Este tema, hermano, cuando la aprendí me voló un poco el cerebro, hermano, porque yo dije, tanta misericordia de Dios. Y ojo, hermano, que aquí aún habiendo derecho legal, recuerde que hablé sobre derecho legal, los derechos legales es que lo que sembramos, cosechamos. Si hay algo indebido, juicio. Pero existe la apelación. Y gloria a Dios, hermano, por la apelación. No vaya a salir a andar pelando, hermano, ese es otro tema. Ahí hay que ministrarlo. Es las apelaciones. Sigamos. Entonces Nínive se merecía eso. Usted se recuerda también Sodoma y Gomorra. Había un hombre que estaba ahí. Lot. ¿Se merecía el juicio? Sí, se merecía el juicio. ¿Se merecía que Sodoma y Gomorra sea destruida? Sí, se merecía que sea destruida a causa de un derecho legal, porque las leyes se respetan en cielo, tierra y inframundo. Pero por ese derecho legal se merecía juicio. Pero hubo una apelación por un hombre que oró, que intercedió, que clamó, que hizo en el mundo espiritual una apelación. Y en la apelación vino la misericordia y sacó al hombre. Avanzo.
Qué tremendo, hermano, si nosotros hacemos misericordia. Hay un texto que dice: el que da al pobre, a Dios se empresta. Tremendo, hermano. Entonces, escuchen, la misericordia va acompañado siempre por una apelación. ¿Qué es una apelación? Apelación es un término jurídico y está en la Biblia. Y escuche, apelación es un término jurídico que también se utiliza en las leyes terrenales. En los abogados, cuando se hacen juicio, cuando hay sentencia, en ese juicio donde hay un juez, donde hay un abogado, donde hay un acusador, donde hay un sentenciado, existen las apelaciones. En el mundo normal, secular, existen las apelaciones. Entonces, cuando hablamos de estos derechos legales, son derechos legales, cuales son jurídicos también. Apelación del griego es apikaleo o epikaleo. Apelación, epikaleo. Epikaleo. Eso es del griego. Entonces, cuando existe una apelación, es ahí donde el Señor muestra su amor y su misericordia. Epikaleo es una palabra compuesta. Epikaleo es una palabra compuesta que es epi, significa más allá. Epi, más allá. Kaleo, llamar, invocar, pedir, rogar. Entonces, cuando se hace una apelación, se va más allá. Pero cuando dice más allá, no es que esté lejos, sino se va más allá aquel que está en el cielo más alto. Vamos directamente al Dios Altísimo, el que está más allá. Bueno. Tremendo, hermano. Esa es la misericordia del Señor. Por eso hay que acusar misericordia, porque eso nos va a ayudar el día que lo necesitemos. En el orden jurídico, esa es la palabra. Y mire, hay una versión BTX, según Eclesiastés capítulo 5, verso 8. Eclesiastés capítulo 5, verso 8, pero esta versión BTX dice: si ven la opresión a los pobres y la perversión del derecho y la justicia en alguna providencia, no te turbes a causa de esto, porque sobre el alto vigila otro más alto y hay alguien aún más alto. El día en que se te haga una justicia como derecho legal, mire, el día en que se te haga una justicia como derecho legal, quizás hay un derecho legal, quizás te mereces un juicio, quizás tienes que ser sentenciado por lo que se hizo, pero en esa misericordia que tú hiciste y los que quieren irse en contra de ti, llámese derechos legales, llámese Satanás, llámese acusador, llámese entidades, llámese potestades, principales, gobernadores, demonios, huestes, demonios, espíritu inmundo, ángeles caídos, llamen como se llamen, hay uno más alto que ellos y hay otro más alto que ellos. Ese es el Dios Padre. Por eso que escuche, apelación va acompañado por misericordia. Y la misericordia es epikaleo, que la apelación la hace que el mismo Padre se mueva a nuestro favor. El mismo Padre se mueve a nuestro favor. Por eso que hay uno alto sobre ellos, pero hay otro más alto que ellos. Gloria al Señor. Tremendo, hermano. Necesitamos entonces pedirle a Dios que nos ayude. Por eso es cuando habla del Dios alto, habla del Dios altísimo, porque el Padre está en el cielo más alto. Por eso se dice Dios altísimo, cielo alto. Ahí está Dios. O sea, vamos directamente al Padre. Avancemos.
Escuche, solo una apelación puede ser revocada por alguien más alto. Por eso, que una apelación no la puede revocar ninguna creación. Una apelación no puede ser revocada por ninguna creación. Solo puede ser revocada por alguien que está más alto que ellos. Dios intercede en una apelación. Dios mismo. Por eso que no hay creaciones, ni ángeles, ni querubines, ni serafines, ninguna creación puede ir a favor en una apelación. Ahí va directamente el Padre. Tremendo, hermano. Tremendo como Dios. Esa es la misericordia. Porque apelación va acompañado ¿con qué? Con misericordia. Apelación va acompañado con misericordia. Y misericordia tiene numerología. Las letras son números y los números son letras. Escuche. Existe esta palabra, yo, que es igual a 10. Los números son letras, las letras son números. Y existe otra que es hey, que es igual a 5. Es 5 ese hermano. 5. ¿Ya? Entonces, letra yo y letra hey es el nombre de Ya, de Yahweh. Ahí falta otra palabra. Porque aquí los judíos no mencionan el nombre por ser el nombre excelentísimo. Y le llaman Yah, que es Yahweh, y ese nombre significa el inefable. Ellos no pronuncian el nombre de Dios porque se consideran indignos los judíos decir su nombre. Por eso la palabra yo, la palabra hey, que da Yahweh, es el inefable. Y el inefable es el Dios altísimo. Esa numerología entonces de 10 nos da un valor de 15. 15 es el número del inefable. Y 15 es el número de apelación. Y por ende, 15 es el número de misericordia. Misericordia es 15. Pasó. Vamos a otro entonces. El inefable está con nosotros. El poderoso está con nosotros. Qué tremendo, hermano, cuando nosotros le pedimos al Señor su gracia y su misericordia, ahí donde Él intercede por nosotros. Y escuche esto. Existe la versión King James se llama, King James, que dice así, que el inefable y que el grandísimo se llama inefable, que es el asiento de la misericordia. Versión Jim dice que inefable es que Él se sienta sobre el asiento de la misericordia. Él está sentado sobre el asiento de la misericordia. Por eso que Él desde su trono tiene misericordia sobre nosotros. Avanzo. ¿Cuánto entienden ya la palabra, hermano? Esta es la versión de Éxodo capítulo 26, verso 34. Versión Jane King. Bueno, en términos, hermano,
que nos da a entender cómo es el amor de nuestro Señor. Misericordia de una palabra que se llama caporet, que significa propiciatorio del lugar de la expiación. Mire, misericordia del hebreo es caporet, que es el propiciatorio, por eso del hebreo, Antiguo Testamento, del lugar de la expiación, donde entraba el sacerdote. Ahora, según la Escritura, en el libro de Éxodo, entonces, cuando hablamos de la expiación, si estamos hablando de una expiación, estamos hablando del lugar donde se hacían los sacrificios. Y en ese lugar estaba el arca. En el arca nos encontramos con otro paso de la misericordia. Éxodo 25, verso 10. Dice, harán también un arca de madera de acacia de longitud, que serán sus 2 codos y medio, y su anchura y su codo y medio, y su altura de 1 codo y medio. En el arca del pacto existe una medida de 15. Y esa medida de 15 nos lleva otra vez a misericordia. Y nos lleva otra vez en que Él hace una apelación. Y nos lleva con el nombre del inefable, que Él está ahí en su misericordia. En el arca está el 15. Déjeme avanzar. Ya perdí la hora. No sé si estoy bien. Tenemos otro lugar que es el altar. En el altar encontramos otra vez numerología. Éxodo 27:1 dice, hará también un altar de madera de acacia de 5 codos de longitud, de 5 codos de su altura, y su altar será hecho de 3 codos y medio. Entonces, en el altar está un ancho por un largo que es de 5 por 3. Esas son las medidas. Y 5 por 3 es igual misericordia. Y nos encontramos sobre el otro lugar, que es, falta la pizarra, que es, ¿se entiende? La mesa. Éxodo capítulo 25, verso 23. Harás asimismo una mesa de madera de acacia, su longitud será de 2 codos de anchura y su altura de 1 codo y medio, 1,515. La misericordia de Dios está en el altar, en el arca, en el altar y en la mesa. Esa es su misericordia. Por eso que la versión Jane que le decía, que esa versión dice que Él se sienta sobre la misericordia. Por eso que Él hace misericordias a nuestro favor. Aquí están las apelaciones, hermano. Por eso si tú llegaste quizás destruido, quizás con pecados, hay un derecho legal. Porque lo que se siembra, se cosecha. Pero está la misericordia de Dios y está la apelación que dice, yo tengo aún así misericordia de ti. Qué tremendo, hermano. Esa es la misericordia de Dios. Si no hay que abusar.
Pero existe la misericordia de Dios. Y la misericordia es una apelación. Y una apelación es en esa corte, en ese juicio, en que hay derechos legales, en que está el juez, en que está el abogado, en que está el acusador. Y están hablando argumentos en contra de ti. Va a venir uno más alto y otro más alto a tu favor. Y va a hacer apelación y va a hacer misericordia a tu favor. Y vas a salir triunfante sobre las acusaciones de Satanás. Bueno Dios, y bueno el té. Avancemos. Cuando hablamos de esta misericordia, entonces es su favor. Por eso que misericordia, ¿qué es misericordia? Tener compasión. Misericordia, tener compasión. Jesús caminaba sobre la multitud y tenía compasión. Jesús caminaba sobre la multitud y tenía misericordia. Gloria a Dios por esa misericordia, hermano. Porque si no, por los derechos legales, tendríamos muchos problemas. Pero ese es el amor. Por eso que Dios es amor, por su misericordia. Porque la misericordia actúa directamente el inefable, el que está más alto de arriba en el Dios, es el Dios altísimo. Esa es la misericordia. Misericordia es bondad, es gracia, es favor, es compasión, es amor. Esa es misericordia. La misericordia de Dios es grande. Su misericordia son eternas y son para siempre. Por eso es que cuando lea usted la misericordia, ahí está una apelación. Por eso cuando usted tenga misericordia, usted está en el mundo espiritual, quizás con derecho legal que se merece, pero la apelación va a ser mayor que el juicio de Satanás y la apelación triunfa sobre el juicio en ti y en tu familia y en todo como derecho legal. Tremendo, hermano, tremendo. Gloria a Dios por eso. ¿Alguien le da gracias a Dios por eso, hermano? Gracias a la misericordia del Señor. Ese es su amor. Esa es su misericordia. Déjeme avanzar. Recuerde que Pablo también, Hechos capítulo 25, verso 11 al 27, dice que Pablo presentó una apelación en contra del rey, en contra de lo que lo querían enjuiciar. Y él dijo, si yo he hecho algo malo, mátenme por derecho legal. Pero aquí no existe ninguna acusación porque no he hecho nada indebido. Eso dijo Pablo. ¿Por qué? Porque estaba seguro. Porque él no había hecho nada aún incorrecto. Y lo acusaban. Pero él estaba firme porque sabía que nada había hecho. Ahora, si nosotros hemos hecho algo, ahí entra Dios mismo a nuestro favor. Tremendo. Esa es su misericordia, hermano. ¿Cuánto dan gracias a Dios por la misericordia de Dios? Ese es su amor y esa es su misericordia. Deje avanzar. La misericordia de Dios entonces es su amor. Por eso es que está la misericordia del Señor. Escuchen. La misericordia de Dios. Es una H la última por si acá. H, Y, H, B, H. Y, H, B, H. Una Yod, una Hei, una Bad y una Hei. Yod, Hei, Bai, Hei. Sonó bonito. Bueno. Eso, hermano, en numerología, una Hei. Hei, es que en el hebreo es al revés, hermano. En el hebreo, Yod es 10. Hei
5. Vat, Yei también es 5. Y Sai es Vat. ¿Alguien suma? Déjame respirar. Ese es un valor de 26. 26 es porque está representado la misericordia y el favor del Señor. Escuchen. Jehová mismo, o Yahweh, está representado en un 26. Porque la mitad de 26, ¿cuánto es? 13 y 13 nos da. Eso significa, escuche, que toda potestad, que 13 potestades y que 13, que es número de rebelión, el Señor lo vino a revocar. Ya termino. Por eso que le decía que en el alfabeto hebreo se escribe de derecha a izquierda. De derecha a izquierda, según mi lado. Nosotros escribimos de izquierda a derecha. Pero en el hebreo se escribe de derecha a izquierda. Nosotros escribimos de izquierda a derecha. En el hebreo, de derecha a izquierda. Necesitamos volver al diseño original. Necesitamos irnos al diseño original y necesitamos ir al que está a la derecha. Hay que ir a la derecha. Porque ¿quién está a la derecha? De Dios Padre. ¿Quién está a la derecha de Dios Padre? Cristo. Si queremos ver su gloria, ver su poder y que Él, mediante Jehová, Yahweh, Yahshua, haga una apelación, hay que ir a la derecha, al Hijo. Por eso que esa palabra, Yahweh, está representado Yahshua. Escuchen. Yahweh está representado Yahshua. De Yahweh está representado Yahweh. ¿Por qué? Porque su misericordia es eterna y para siempre. Escuchen esto. Hubo un ciego que el Señor le sanó su vista. Y mientras estaba él pronto a ver, abre sus ojos y empieza a ver la gente como árboles. Escuche. Hubo un ciego que cuando vino Jesús le hizo su lavado a sus ojos. Después este ciego empezó a ver la gente como árboles. Todo lo que hace Dios, Jesucristo, es perfecto. El hombre estaba viendo perfección. Por eso el Señor nos compara como árboles. Por eso árbol que no da fruto es cortado, pero árbol que da fruto es deseado. Somos representados aquí en la tierra como árboles. Escuche, somos representados aquí en la tierra como árboles. Por eso hay que dar fruto. Por eso que cuando salga afuera, mire todo árbol. Y en todo árbol existe la primera letra. Todo árbol es con Y. No la agarró. Todo árbol hay un Y. En todo árbol hay un Y. Todo árbol se conforma de Y porque Yahweh está ahí. Y nosotros también tenemos que dar fruto porque somos árboles deseables para el Señor. ¿No te dan gracias a Dios por eso, por su misericordia?
Ese es el amor. Y esa es la misericordia. Y ese es el favor que Dios tiene con nosotros. Por eso es que es importante, hermano, sin abusar de la apelación, es necesario volvernos al Señor. Y si hubiera, hermano, juicios, si hubieran derechos legales, si hubieran acusaciones que quizás el enemigo esté haciendo en contra tuya y quizás estés a punto de ir a una corte espiritual, porque existen cortes espirituales, hermano, escuche, cuando hay algo indebido, inmediatamente se va a una corte espiritual, no una corte del trono blanco, no una corte del trono del juicio de Dios o del Hijo o de la parucía o de la epifanía. No hablo de su juicio, hablo de juicio ahora en el mundo espiritual. Cada vez que hagamos algo indebido, va a ir un juicio donde Satanás va a empezar a usar argumentos, y esos argumentos quizás son verdades. Son verdades porque Satanás trabaja con una información, Satanás trabaja con un historial, y él ve nuestro historial y envía toda acusación en contra de nosotros. ¿Para qué? Envía argumentos. Pero el Señor dice, derribando todo argumento y todo lo que se levante contra el conocimiento de Cristo, todo argumento es derribado por medio de una apelación, y por el intermedio de una apelación se rompe todo argumento en contra de tu casa, en contra de tu vida, en contra de tu trabajo, en contra de tu ser, en contra de todo lo que tenga en el mundo espiritual. A través de una apelación se rompe todo derecho legal, toda acusación es revocada por el poder de Cristo. Alguien grita aleluya. Esa es la misericordia, ese es su amor. Por eso que hay que darle gracias a Dios, porque Él, su misericordia es eterna, no es solamente en un tiempo, su misericordia es eterna y es para siempre. Alguien le da un fuerte aplauso al Señor, hermano. Que a través de este tema, de esta enseñanza, nos volvamos ahora al Señor y démosle gracias a Dios. Y usemos la misericordia de Dios. Y si hay derecho legal, y dile, Señor, que venga tu misericordia sobre mí. Que venga tu misericordia. Por eso, hermano, cuando tú dices misericordia, está el mismo Dios, está el mismo inefable, el cual intercede por nosotros. Yo quiero orar, hermano. Quiero orar para que venga su misericordia, porque quizás le hemos fallado. Quizás hemos ofendido a Dios. Quizás hemos hecho lo indebido. Y a lo mejor ya hay una sentencia en contra nuestra. Pero oremos para que venga una apelación. Para que venga una apelación. Porque esa apelación va acompañado con misericordia. Vamos a orar, colóquese un momento en pie, por favor, y vamos a orar. Gracias, Señor. Y pídele al Señor misericordia. Y quizás, hermano, hoy viniste a la iglesia, quizás con acusaciones. Quizás estuviste adorando y estabas con acusaciones, que ahí el enemigo te acusaba. Pero su misericordia es más grande todavía. Y su misericordia es eterna, quizás que te acusaba. Hay mucha gente que viene a la iglesia y están siendo acusados por Satanás, y quizás con derechos legales. Y vienen y no pueden adorar. ¿Por qué no pueden adorar? Porque existen esas acusaciones. Y quizás no puedes adorar porque hay acusaciones. Y no puedes levantar tus manos porque te sientes indigno. Porque te sientes que eres indigno ante la presencia del Señor. Y quizás tú dirás, ¿cómo voy a ir al arca del pacto si hay santidad? ¿Cómo voy a ir al altar si hay santidad? ¿Cómo voy a ir a la mesa si hay santidad? Pero el Señor dice, aún yo estoy en estos tres por la misericordia.
Y la misericordia se mueve a través hacia ti. Y Él dice: soy yo el de la misericordia. Soy yo el que te levanto. Soy yo, dice el Señor, el que da una nueva oportunidad. Esa oportunidad es una apelación a tu favor. Y ahí en medio del dolor, aún en medio de la acusación que el enemigo te pueda dar, aún en medio de la acusación que el enemigo haya ido en contra sobre ti, hay uno más alto que ellos y hay otro más alto que ellos. Es Dios mismo actuando en su misericordia, en su amor. Alguien levanta sus manos. Solo adórele por su misericordia. Solo adórele porque es bueno y su misericordia es eterna y para siempre. No mire la acusación, es porque Dios intercede, es porque Dios se levanta como un juez y Él pelea a tu favor y Él te dice: yo hago hoy apelación por ti, porque mi misericordia es tan grande que di mi hijo por ti, que di mi hijo por ti, porque soy misericordioso, soberano, eterno, Padre inefable. Y sus misericordia por ti. Es sus misericordias, es sus misericordias por ti. Y en medio de esa misericordia, levanta sus manos delante del Señor. Todo el mundo con sus manos altas. Enviamos ahora señal, Señor. Enviamos señal a aquel que está sentado, a aquel que está sentado a la diestra. Enviamos señal con nuestra voz, con nuestras manos. Y pedimos misericordia. Perdónanos, Señor. Perdónanos, Señor. Perdónanos, Señor. Así como Jesús dijo: Padre, perdónalos. Así como Jesús fue al inefable. Y así como dijo: ten misericordia. Hoy pedimos perdón. Perdónanos, Señor. Vuelve tus misericordias. Abrazamos tu misericordia. Tu misericordia son eternas. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Alguien puede adorarle al Señor. ¿Cuántas veces el Señor no ha tenido misericordia? ¿Cuántas veces el Señor no ha tenido misericordia? Alguien puede adorarle por eso. Gracias, Señor. Gracias, Señor, por tus misericordias. Por tus misericordias. Tus misericordias están aquí. Tus misericordias están a nuestro favor. Y hoy te vas a levantar como guerrero. Ya no más escuches esas acusaciones. Aunque el enemigo ha querido acusarte, llegaste aquí hasta este lugar con acusaciones.
Y quizás existen derechos legales, sí. Pero hoy el Señor dice, mi favor, mi misericordia es mayor que Satanás. Mi misericordia es mayor que la acusación, joven. Joven, mi misericordia es mayor que la acusación. Gracias.